Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 23 tarík Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ónora ze báiyain koumolla duraduri gorór, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah beggúnore gom rakók, yián sobsete betar. Kiyólla eilla ekkán din soler, din yiánor mazé hámaka ebadotor beci, beci mousum. Te ibár mazé zodi tuñí ebadot no gorí óre oinno ham goródde, yián tuáñlla nuksan ór, bekkúnolla nuksan ór. Yar bade no ónoralla video di feçar, becen, bet pinan manúic ókkol zin asó, bekkúnolla. Golot buzíle honó faida no óibo. Bekkúne maçolla toiyari goró. Golot buzí honó faida no óibo. Bekkúne maçolla toiyari goró, decólla toiyari goró. Añára óile Bangladecór torfótti azad Mog bagiye faibó, noóile musolmane faibó. Toh beci issá kando gorom Mogor hísafor mazé. Buzá foribó de, beci issá kando gorom Mogor hísafor mazé. Hotá buzá aiyér né hozani, abas fúna zar né no zar, yián tohón ot no fera. Beci issá kando gorom Mogor hísafor mazé, azadi Moge faibar hísaf. Kiyólla? Musolmanore musolmane héttor bálai goijjé de héndilla beci hom. Tuáñra yián itihasor mazé tuaicó goi, honó ekkán giyar mazé tuaicó, honó kiyé no faiba de ki musolman uggware musolman uggwaye héttor bálai goijjé de yián. Te yá zodi añárare goribo hoódde, yiáno namumkin, yiáno namumkin. Hotá buzá aiyér né? Buzá ailé ór. Añárar goribo hoódde, jazakallah khair, ónora fúnile, fúni kiyóre gom laile, añár bokto mikká asé de ikká manúic ókkolore foóñsai do. Hána sumana, ruzar mazé manúic uine gail der. Zine niki hát gana juma tuma foijje, yá óite fare, ruzar mazé honó egana gucíre ek tiya dui tiya diye, manúic ine gail tail diyóre, ítara sóab homai feler. Añí no sai endilla sóab, Allah añáre no dók. Toh tara gail der de yiánot tarattú guná ór. Ehón hotá óilde kula hale tuáñttú musolman dece musolman decóre héttor bálai goijjé de aijjó dec toiyar no, aijjó dahá no za. Sammer hotá hoi no fari. Toh bad de, táito zaga de, bát faní de, lekin zaga uán no de. Honnán modot goré de yián no de. Bangalore modot goijjé de Hinduye, musolmane no. Te endilla endilla aró bout dec. Endilla zodi modot goitto, Palestin ola etodine musol óite óite asán súito. Musolmanore musolmanore modot goitto buli aró Palestin ola etodine hore zaito, asán súito, uor mikká musol óiyore. Nor, no farer. Tóile añára yó fari ende ambor biccác nai. Kiyá dakotte asé de yián musolman dec. Añárattú wa golot ói giyói. Hotte zette añára Hindustanot zaiyóre fana no loi, zette añára adase Cinat guliyóre fana no loi, añárattú yá golot ói giyói yián. Toh ekkán hotá ónorare barbar hoir, ze hotár mazé niki añárar Abu Ammar sáb dóra foijje, dóra foijje yá dóra diyé. Plane hoikkala fúni giyé fóti no accílam, hé hísafor uore eri Allah íbare rahái gorók, íbare Allah hasan gorók, híbar guñça zindigi bec bák ziyán mozar zindigi asé, yián koumolla hóraf gorí felaiyé, koumolla kurban gorí felaiyé. Toh añárar koumor bútotte aijjó ettór uggúa lidar no uçé hísafe añára no fari. Íba huntí aiyóre añárar koumor nosol óileyo aiyóre añáralla buliyóre hotor ekkán kurbani goijjé. Añára beci cukuriya, Allah íbare rahmot gorók. Toh íbare zodi diyan ekkán sualor mazé, híbare Mogol of faile añárar doóñr beizzoti óito. Añárar doóñr beizzoti óito. Filim no dekó né, filim dekó to tuáñra. Íbare zodi Bormaye lof faile Rohingya koumor dhoóñr beizzoti óito. Kiyólla, tor uggúa añárar lidarore dóri felaiyé endilla. Híbare zodi se Hácimor dóil añárar, de asé 80 bosór fán, 100 bosór fán, koum zetodin asé etodin, furma hálot mazé de asé anoli báfan baade hodún lidar asé diya. Ken? Hé lidar híine lof faito, hítaró mari felaito. Añára ekkán Allar hañsé bicí cúkur, endilla ekkán zagar mazé foóñijjí, safety zagat, hefazotor zagat, mout zetokkón no aiyé, etokkón moroni nái. Mout zetokkón no aiyé, íba etokkón moribar nái. Ar híbare ziyólhána hoó de yián, ziyólhána, híbare ki eçe ki dud bát hábaibo né? Dud bát honó híbare no hábaibo. Toóu udda dud bát no hábaileyó oinno oinno koume dóra foille, señsito, marito, zulum goittó de, yíanottú íbaró, yíanor mazé hefazotot asé de yián, añára bicí ir kúcir hóbor Rohingyar hefazotot asé de yián. Yá onora ze mone hoó engorí ham gorí farór Arkanor zobinor mazé. Ken? Foila hodún, yíantu step arekkán lo, íba koumor hórafi goijjé, gom goijjé. Hodún dui sair doc zon maincé hotá hodún eilla no hoón niya, zar busete cóorore fundil udda bala, cóorore, ken hoó de, Rohingya hotár mazé hodún hotá eneriya, za tor buse tui uça, bura cóorore zaiyóre funde goijjé na en hoó de, in aibar hotá no, Rohingya hotár mazé hás hotá in. Te dui sair doc zon manúic bura cóorore zaiyóre dór goi, dó goi, osubida nai. Te tuáñra ya, íba nai to, íba ye kain goijjé, íba ye kain goijjé, íba ye kain goijjé, in hoó de, ya tuáñra bála gorí ham gorí faro de né, sai e mota tuáñra dec honnán to azad gorí ore koumore azadi dilo de, sai faro né. 70 bosór fán tuáñra zulum goijjó de baade koumore, tuáñra 70 bosór fán tuáñra zoliya koume zulum háiye de baade, mane 1980 lóti zulum hádde hín baade, yar age uiththé de, Accá, cúkuriya folana dasana zeto dóilla asé, iíno beggúne zulum goijjé de hín baade, azadi dilaibólla no, ec goríbolla. Sóuwa háñtto doccúa maiyafuain loi gúm zaibólla, endilla goijjé de hín baade. Honókkan zida honó kessú gorí no faro, zeto hoto Borma sorkarore salak gorí diyo, salak gorí diyo, salak gorí diyo. Akér forzaye zaiyére 78-or mazé, de asé beggúnore lorai di, Bormaye ekkuare cánti gorí di, hamman gorí di. Aine, yar baade zaiyére 94 mazé beggúnore lorai di, cánti gorí di. Ódode zuri zuri ore eçe goilló goi, kiya Bormaye mane durai dile motto tuáñra ham tam goríyore, tuáñrar military camp o báñgi felo, tuáñrar fouji, Arkanor army zin, Rohingya army zin asé, báñgi felo, za za zagat tete zagoi, tuáñra foicá gin loiyore hono mikká side e zagoi, manúic refugee banai Bangale fargai di. Héndilla gore. Ebare zettót aijja 10 bosór fán, 8 bosór fán ibare zettót mazé, Rohingya thaim ore fana gorí no fare. Mog bagi tuli saiye Bormaye fana gorí no fare. Musolman bagi tuli saiye Bormaye fana gorí no fare. Allah no saile kiyólla faribó? Fana gorí no farot. Aró dekódde ítara dinottú dine fare de héddur. Toh aró dekódde ítara dinottú dine, dinottú dine tara mozbut ódde héndilla zettót dekér akerkar. Akerkar ki goijjé de? Hítara, ubare hóde añára ar de ibare óusi rai no farir. Iba de ódode táikke, loddi roiyé. Toh fottí part ek bosóror e matát uçé, o matát báñgi zagói. Toh báñgi ore duwa tinno ói, ar bar ek bosór ani baade hé matáttu íba báñgi zagói. Toh báñgi zagói, ar ínore fana gora no fore. Te ebare zettót ibá no báñger, aziya Mog bagi aró ekkán loi félaiye bóle, giya, dase gáñthi, en hoór. Toh óiyan, ítara Borma ókkole boyan gorédde, kintu hoóidde ri. Toh íba e zettót din bodin loi féla foredde udda íbare di féler, Bormaye toh Rohingyare no der. Rohingyar uzu firi no sar, no? Bormaye híbaye mari mari zargói de. Ei duggún military gáñthi óite, military óite maillo de. Ítarare bum maille gaat no foro fán gorí marer. Tuáñrattú toh ahol noór. Mane, yar baade nudda. Tuáñra Mog bagi tuli sailo, Rohingya bagi tuli sailo, Rohingya furan dhahait ókkolore, mocara tuli sailo. Zettót mazé añárar chief, commander in chief ore lot no far, mane lot zettót no far, ehón híbattú hámaká ítara sail goijjé dé ki, Bangalore dakiyóre zodi ítare dórai felai fari, tóile kissú ham óit fare, endilla ekkán fura sail. Añárattú kúci ówa foredde íba Mogor átot, Bormar átot, añárar zoura koumor átot, hodún zoura koum nani, añárar Rohingya koumor bútore hodún zoura koum asé, inor átot dóra no foredde, añárar Allar hañsé lak lak cúkur. Añárattú cúkur gora foredde híba éçe tók. Tuáñra híballa buli óre kemor mazé ulfatari gorí óre, uzor di óre de asé tuáñra dórat no foijjó. Tuáñrar uore musibot aró aibó. Tuáñra íballa buli ulfatari goríba de no, tuáñra íba éçe asé, tuáñra buzó de ki hefazotot asé, tuáñra Arkanor zobinor mazé ham goró na ya. Yíane faida ódde. Noóile íbare sóo goríballa ya 300-400 manúic lage. Tóile, emota zodi tuáñra hone ki edetto lorai lot no fa, Bangale íbare gola felaiye. Gola felaiyóre tuáñra gom goró, de hóraf goró, kiyé dua gorór, ar hodún maincé elan der de ki, tuáñra kemor mazé, í hoódde, añára WhatsApp or zoriya, ikkáti ikkáti zoriya, fúnir diriya, kemor mazé, orazokota, mani hóraf ham goríbolla, hóraf ham ziín asé, híin goríbolla tuáñra kucíc gorór en hoiyóre, tuáñrar befurit manúic ziín asé, tuáñrar ulda manúic ziín asé, híin ed asé, ki gorér, hotá híinore tuli aner. Híinore tuliyóre uggúa, 424 uggúa channel asé, híbar mazé tuli dórer. Tin Bangalor maincé fúner. Baki fúnileyó añárálla hóraf ór. Tetalla tuáñra dua goró bútore. Iín Lailatul Kodor beci kimoti rait, kimoti din. Tuáñra dua goró bútore, lekin dua baáre no. Bútore dua goríyore tuáñra ze boitta faro, hé boitta de asé koumore cánti do, góror mazé bura buri murubbi asé de yíanore cánti do, mogor tuáñra gufone ham goríbolla kucíc goró, yíane sobse better, yíane sobse better. Toh añárar musolman ókkolore musolmane honómikká modot goijjé de na, ítara hono añárare modot goríbo de, endilla 10 percent udda no. Noóile yó zar goru fúñçot baji ítattú lesottí, dóra fore, keñlot boddi ore thani tula fore. Tará goru zettót fúñçot baijje, taráre gom hoó foribó tuáñrattí, ze honó halotor uore. Sabac, tuáñra beci gom manúic, hétalla añárar neta uore dóri faijjó de, tuáñrattí híin hoó foribó. Aijja só, Cádalor mazé táibo bála Muhammod Monti diyé de, onora bekkúne faiyó, içor gari, içor gari loizadde, içor gari ókkol, tuáñra dekíba, aññí yó eçe di feçai de ezzone içor gari iín, aññí onoráre dahái farir. Iṭ loizadde. Foila cúrut ekkán ciz, hé? Iín iṭ loizadde. Iín iṭ loizadde. No? Yián iṭor, iṭ hal fargaradde, hal lob faiba. Dusára, iín iṭor gari. Iín óilde iṭor gari. No? Yián iṭor gari tuáñra dekór. Hé. Arekkán buthot bóredde, e kinna laile endilla ekkán hoóidde riya, buthot bóredde endilla ekkán, endilla ekkán. Eçé manúic duñri duñri loizadde iín, iṭor bos gari iín loizadde, iṭ iín manúic duñredde iín hoçé hoi faro né tuáñra, iín jeçít tuledde. Jeçír mazé tuledde iín. Ó edá hottí hál dahá zadde doñr doñr, untí jeçír fice yián jeçí. E jeçí edá hottí maijjé de tolla, foto, video, edá hottí hál dahá zar. Tuáñra iín video lamar lob faile dekíba, te edá hottí video dahá zar iín. Jeçír video. Yar baade de asé ekkán ciz saiya, buthot ziyánor mazé tuler. Buth ziyánor mazé tuler. Buth ziyánor mazé tuler. Yián buth yíana. Na? Buth yíanor mazé eçé dahá zadde, iín óilde Mok. Ibá óilde Moka. Ene, soya. Lungi findé ibá óilde Moka, no? Mok, yián butha. Yián óilde buth. Ibá óilde Mok. Tóile buthor mazé so Borma leká ya. Dehó né? Buthor mazé Borma leká loizadde hítara. Borma leká tuáñra fori faror. Iín buthor mazé de asé thíkana ar iyó buthor har buth honnúa ki nam diyé. Iín buthor ola ókkole ekkán buthor mazé nam de. Dehó né? Tó buçor mazé Borma leká asé. Ar hoóggua tuillé de asé uá. Cémot obosta hoóggua tuillé de héndilla asé. Bahár surot, ítarare ei hísafe tará zogonno modot far. Hé? Ei hísafe tuáñra, tará de asé zobordos modot far. Tuáñra foónne, tuáñra hono foónne no foór illa tuáñra faiba de manúic ín hondin óibo hoi faro ni? Tuáñra faiba de manúic ín fóñt beci siyon óibo. Ín beci siyon fóñt ola manúic óibo mani hín sorkari levelot honókkan hazor no za de hé manúic. Tó ítarattú ekka ekka iman asé de hín loi tuáñrare modot sodot goríbolla, uggúa pilin siling, ek zura hór, ya ek goloc faní, tuáñrare héndilla dibo de, héndilla ekkán ítarattú ekkán mouka ór, héndilla óibo de. Tuáñrare noóile honó dháhottú ekkán kessú dibo de. Tó sorkari levelottú kessú faibar táile, yían Allah zane, foóne no foó. Lekin yían wade kúlasa Mogol ói zadde yían. Kúlasa Mogol ói zadde, Allaye onora bekkúnore rahmot gorouk. Ehón moiror azan dibar tó óiye. Tó Allah taala dua goriba, Allattú beci issá añárar right faifán. Allah bekkúnore toufik douk. Tó duar fóti beci tosbi, duar fóti zedún tosbi goriba, edún tosbi hínor zoriya, tosbi hínor zoriya Allah dua beci kobul goribo tuáñrar. Kiyá? Hozorot Yunus poigamborore de asé masor feçot goilil goi de, tosbi, dua no ere, tosbi iba. Keén hoó? Tó Allah nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uggúa beci uggúa zobordos uggúa hadis, hode Arfator moidan lok faile ki foriba? Tosbi. Tosbi. Tó tosbi goriba de tuñí Allar tarif. Bal yar fisotti Allaye tuáñre, tuñí ya ki magiba, 100 bosór baade ki magiba, 5000 bosór baade tuñí ki magiba, Allaye zane. Tuñí tosbi goriyóre Allar loi uggúa, Allaye tuáñre khair dibo, incállah. Tó tosbi goriyóre tuñí Allar loiyóre uggúa. Wala, giya gor, azan der, dóri táko. Faní hái. Bismillahir Rahmanir Rahim. Onora hone ki ruza dóijjo, iftari no goró de óile aiyó. Aró kessú asé? Aró kessú asé? Tó añárar farar mosóitor mazé yade dua durud dar din fúnileyó. Éilla ari, bismillahir rahmanir rahim. Azan der, Allah bekkúnore gom gom rakók. Alhamdulillah, iftar goijjí. Ó, beci hotá roiyé, onorar loi share goríbolla. Ehón tin hái félai né, 10 minit aní baade, Allah zodi basa raké, nomaz fori, abbar cúru gorim, incállah. Jazakallah khair, zara fúinno, tará bekkúne de asé, oinno honikiyóre share gorí diyo. Allahumma amin.